Hola, estoy aquí dando un paseo. Se me ha hecho un poco tarde y ya casi está anocheciendo y además está nublado. Pero bueno, he decidido salir a pasear de todas formas y hacer esta pequeña meditación que quiero compartir contigo. Es una meditación sobre la marcha que no tengo preparada, un poco de forma creativa, lo que vaya saliendo según mi día a día. Espero que también te sirva a ti. Desde la parte más profunda de mi corazón, desde lo más sagrado de mí misma, a lo más sagrado de mí misma, desde lo más amoroso de mí misma, para lo más amoroso de mí misma, para lo más vulnerable, para lo más necesitado de mi amor, de mi cuidado, de mi atención. Elijo hoy celebrarme, celebrar que estoy viva, que puedo caminar mientras escucho las olas. Tú también puedes escuchar las olas, puedes sentirlas, imaginarlas incluso con los ojos cerrados. Desde lo más profundo de mi corazón quiero decirme que me amo, que estoy para lo que haga falta, que puedo contar conmigo, que estoy aquí para apoyarme, para sustentarme, para animarme, para darme esas palabras de aliento que a veces tanto necesito, para creer en mí, para valorar lo que soy, cómo soy, lo que hago y lo que no hago, mi vida tal cual es. Desde lo más profundo de mi corazón y desde lo más sagrado de mi ser, elijo aceptarme, me acepto tal y como soy y me permito ser tal y como soy, con todos mis defectos, mis limitaciones, mis torpezas, mis ignorancias, con lo que puedo y con lo que no puedo, con lo que sé y con lo que no sé, con toda mi sombra que está oculta, que soy incapaz de ver de momento, y también con toda mi luz. A veces me resulta difícil aceptar mi luz. Me resulta difícil confiar en mi luz. Permitir que mi luz luzca, se exprese, se expanda. Desde lo más sabio de mí misma, elijo sonreír. Elijo disfrutar de la vida, disfrutar de cada momento de mi vida, sea el que fuere, con dificultades o sin ellas, con alegrías o con tristezas, con buenas noticias
y con malas noticias. Me permito disfrutar de cada momento de mi vida. Me permito ser, me permito vivir desde ese lugar sagrado de mí misma, desde ese lugar sabio que hay en mí. Me permito escucharme, atenderme, porque a veces me escucho, me oigo, pero no me hago caso, como que no me atiendo, como que eso que escucho lo dejo pasar sin prestarle atención, como que no le hago caso, como que no tiene validez. A veces incluso acallo esa voz que me habla con amor. Y también desde lo profundo de mí misma, desde lo sagrado de mí misma, elijo respetarme. Elijo respetar mis tiempos, mis formas, mis maneras. Elijo también permitirme ir a mi ritmo, al ritmo de la vida, con paciencia, con tranquilidad. Soy capaz de escuchar con ternura la voz de mi crítica, escucharla con amor, dejarla pasar, contestarle con dulzura, decirle, ya sé que estás ahí, tranquila, no pasa nada, todo está bien, puedes estar en paz, no hay ningún juez más severo que yo misma, así que le digo a ese juez, tranquila, a esa jueza, porque es una jueza la que hay dentro de mí. Tranquila, puedes relajarte, nadie va a atacarte, nadie te ataca. No hace falta que te defiendas de nadie, porque nadie puede atacarte, nadie. Tú tampoco hace falta que te ataques. ¿Para qué te atacas? ¿Crees que lo mereces? ¿Crees que mereces culparte? ¿Crees que te mereces el castigo de tu crítica? Puedo liberar todo eso. Puedo soltar ese autocastigo de la crítica. Cuando el juez, la jueza te critica, ¿quién me critica? Cuando la escuche venir, me puedo sonreír, la puedo dejar pasar
con benevolencia, con tranquilidad, como el aire que entra por una ventana. Me puedo apartar y dejar que ese aire pase. Todo está bien. Todo está bien. Incluso lo que hago mal es porque no sé hacerlo mejor. De momento. Estoy aprendiendo. Me gusta aprender. Y aprendo. Aprendo mucho. A veces aprendo muy rápido. Otras veces aprendo muy despacio. Aprendo despacio, pero aprendo. Y aunque no aprendiera porque no pudiera, también está bien. Suelto toda esa exigencia hacia mí misma. Me libero del castigo de exigirme tanto, tan duramente. Me perdono por ser juez, me perdono por autocastigarme con esta autoexigencia. Me perdono por completo y en todo ese lugar que estaba lleno de juicio, de crítica, de exigencia, de castigo. Pongo mucha dulzura. Pongo luz. Lleno todo eso de luz de color, del color que sea necesario. Puede ser rosa, puede ser azul. Se llena de luz ese espacio que antes ocupaba la crítica, que ahora está vacío. Se llena de dulzura, se llena de paciencia, se llena de esperanza, se llena de perdón, se llena de tranquilidad, se llena de relajación, se llena de paz, mucha paz, una hermosa paz. Un arco iris de colores me inunda, se expande dentro de mí, me ilumina. Permito que este arco iris de colores me llene de paz, me llene de perdón, me llene de alegría. Me conecte con la energía del amor. Hoy escojo la energía del amor a mí misma. Y con esta energía del amor hacia mí misma, me quedo. Me recojo mi corazón como el día se recoge al atardecer para adentrarse en la noche, para descansar, para soñar. Así también yo me recojo, descanso y sueño. Sueño con el sonido de estas olas que van y vienen sin descanso, que van y vienen y son tan relajantes. Estas olas que amo tanto, este mar que amo tanto.
Así sea. Gracias. Te amo. Amén.